kijang nentanake matur. Majang orang itu dane sarang sami. Ampura yang kijang niki nama dekalita niki sampun rawuh sane mau duwe sakit. Akeh sampun bangke sampun naon mungkin rawuh. Tapi nemok ado niki. Balian dan tuh mereka tapi apa gak sungkan makan ayo batuk pakai jeruk balian tuh nak kijang iya
Sadurunge titiang lantur atur titiang puniki titiang ngasring ratu dodamel titiang sinaran sami manggone mako sami uga melingi tunas titiang ampura aine ratu idolanen titiang sinaran sami sadurunge titiang jagi menten ngatur samatro majang ring ratu idolanen titiang sinaran sami sane mangkin lunggroyang titiang titiang jagi nunasico majeng ring lingi hide sane sapun ngatek riki jagi katuran wali pamakasnyane amanco desa riki ring segepat jagat surolati sadurunge punika lugret adi mangkin nunasico dumun ring lingi hide pamakasnyane riki ring suger pagunun sane ngadeg ereki ring kayangan dalam ampura titiang ratu sekadi mangkin titiang nunas galah aja bos titiang minakadi sapuh paduka pradara jaging wentana ngatur ring para banyak ide ratu maka sami lugra yang titiang
yang dapat berada malai pos-pos di tiang puniki wenten nenden manut ris jeroning bawas titiang utawi ngocah ris jeroning para sisya utawi para rencangan paduga utara ampurang titiang mangdo nenten titiang keneng sisip ring linggih paluwuh iratu aige iratu sadurung titiang landorang atur lugroyang titiang ngerasti dimati majeng ring ide sangyang baramokawi sane maragonis kala rikalaning rahino senedahatang mau tamu puniki melarapanan tu pengastu karo duwene Om Swastiastu aing sudra ditiang pamekasnya ne majeng linggih angandane jero pemangkulan nangisni sane saat suciang ditiang asa punika dalar majeng ring linggih iratu sane sampun maraga pandita utawi sang sane sampun maraga suci sida rauh pikalaning kade mangkin sane dahat suciang ditiang asa punika dalar majeng ring mangalo desa adat sedebak jagat suralaga puniki utawi majeng ring iratu idudanian titiang makosami adar ring para ulaman sanes hidorauh rikalaning rahino sanedahating mutamu puniki swasti prapto aturang titiang segemohon ampuran hari sejeroning penyanggaran titiang hari sejeroning genah wantah amuniki sakawentenannya duaning kadimangkin penemina kadi titiang nguentenang ali mina kadi sapa mijilan rikalaning ide sane sampun ada keriki jagi katon dijawali napak risiduan ring seluruhan pertiwi asa puniki daler titiang puniki sampun suwe ngatur ngayah iring titiang iratu idodanian titiang senarang sami bersida kadimangkin ide sampun malingom linggih turmaning sida katur titiang napak rikalanan kadimangkin puniki sane kebos pecalonarangan rikalaning kade mangkin puniki wentene wali puniki ampura boyonya titiang pamer boyonya titiang macecentok utawi titiang puniki boyonya sangar asa punika daler ian san sangkaning ratu idodanian titiang sedarang sami sane sido rauh kali mangkin puniki doh kapan bersida puput mina kadiwalan walit titiang kadi mangkin niko di banget tunas titiang ngatur langsung semaning mana majang ring ratu idodanian titiang sinaran sam ngeraris rikalaning kadi mangkin titiang nenten jemalih kuningang sane kabawas pecalon arangan puniki duaning sampun petah kiring jagati sagemon amburo ratu yan menawi itu wenten iratu idodanian titiang sinarang sami para ulaman sanes sidrauh kadi mangkin puniki wenten meduwe kayun sios rikalaning sepengaruh kadi mangkin meduwe kayun dua paro ngerok ikan iapnyo iriati titiang mangkin sampun wenten ngatek geriki ring ulun penguone puniki jagi nyangere ri sepengaruh atuh idodanian titiang sinarang sami ngeraris rikalaning kadi mangkin puniki pecalon arangan puniki wenten banyak ide padahal salah sinungil ngaturang ayah iriki dados wewatangan mata niku mawinan banget titiang lunas ring ratu idodanian titiang sinarang sami ngiring lunas sicang ye bos sang sane ngaturang ayah iriki mangdone siga rahaja rahayu turmaning mangdone kerdo risironing jagat ini raris ratu idodanian titiang sinarang sami galah sane mangkin puniki sane dahak rimau tamu pisan titiang wenten ngatur ring ratu idodanian titiang sinarang sami sampun semadiah minakati rekalanang rahina mangkin niki sampun jantos titiang doksan rahina mangkin macecentok kawisesan sapuna pije yan minap wenten iratu idodanian titiang sane mangkin rauh kali mangkin wikan ris jeroning arjano marago sakti ris jeroning arjano terus manying mangkin rengajeng titiang jagi nyangro kali mangkin mangro nenten
ari sajeroning calon arangan puningi duk puniki wenten piragi ditiang goer-goer nyamat desa suruh lago turmaning liak suruh lago ditiang sampun mangkin wenten riki yen raoh padi mangkin terus bangun. silo terus Terus. sampuneng desa ditiang ubat apit sampuneng liak ditiang ubat apit napi masalah nih udah ya udang minap ditiang reko wenten boleh hajah-hajahan dijang ning ubuh liak niki dan lain dijang masalah dijang dan lain ruwet sekarang ini benten tadi sapu niku sari mangken ngiring mencetok sareng diang Terus. Roh makin. sapu silo terus pangken mau baos guer-guer dijang boyo joyo dan sangar dijang jal boyo joyo idah-idah dijang rerah dering dijauh pujo wali pangwendan dijang atulung ayah pang dijang cetar dijaga teh pang viral dijang boyo joyo kenten dijang tadi asapu niko mana dia ide sampunung guer-guer yang yakti sakti samar ke irengane terus pangten bocor milah ngapa foto dijang alih kalian sampai ke Duro Negara mangken riki centokan dijang hari sisane salah sinungil niki wareh hidup bataron langit dijang sang kabul kaliangat dijang sampun wareh hidup dewa kaleran sakti silo ireng wendan minap sane sampun marago sakti sane rauh beriki jagi mencecentok pangten bos saking di jalan ini di margie guer-guer mana dia apa ke gitu tangdeng mas gerumpul mas siwar mas pocong tangan-tangan jijang niki sampun peragawian siwo budo benar sayang ibu pertiwi tadi mangken jijang wenten mangkin ring dhuwur pemunane sila sane wika nang ini dhuwur pemunane dijang boyo jeung undang ring son ibu pertiwi ring luar kasodan dijang dan purun ubat ngabit desa nana dijang dan purun ubat ngabit liat anak ya sampai baikan jakti baikan ring anggo serida minabun dijang medue lelepetan sesepolan sesapokan hari di kamar suci ring beden galang ring beden nikah dijang yang klos riki mana pindah terus berah Aican batara juga yang ampun siagot isak niki namakin ngantos dijang yang sebang temo dawan dia mesti bangun minabat sering seorang ibu pertiwi bakal mijil nyentok kesikian dijang sanal tiang mirip yang nyentokong sanal tiang kles tiang renga kaso udang tiang mirip yang nyentokong udang tiang kles tiang sabunang guer-guer dan presiden makin malih tidak malih jijang ulam niki 100 pelakutus paling agung niki hari di margi malih niki sabun sagong tiang genah niki wabatang dua niki pacang kegarap pacang kededon ring panangun desa ring setro jantos meniko sek kenyal dubang garap yang meresidang sampai ke Semang terus niki wenten dalam mau cenik lakar nyatwo ini dadwo watang tiang ini dalam mau cenik pakelurin tiang nyatwo wenten dalam mau cenik pendot nyatwo niki wenten minap presiden sekian tiang niki wenten bulan muda niki makin ada Dewan Karya Sapu itu yang menelitikan menggunakan langsung dan seluruh atur yang kali mungkin beberapa yang dinas pengambura sana mungkin tidak lunas manggone sedang atur seluruh pemerintah
jika nuna seceronan sana boleh hamongan begini lurus sana mangkin mengerti